Tang ba kajelau konar ke sangma mentah ka sengi ka 100 trik unaiwing ajal pusan wala si mentah ka jingpli ya ka 100 drum wangkala festival ha wangkala Adam Cibakri Hawes Karo Hills hakani ka siat ke basau pau kendai hakani ke program lawan si mentah langdu ka MLA ka Kambikri badai kalok jong u ka metap candi ajitok sangma nalo presiden of police bat ki hek serkal habakren hakani ka sengi umtrang ba lai kuplay ke kenhun ba pel na keleng jeka jong katany rilum karo kiblawan simbenta hakani ke jinglek kemen bot wa ai kublai ya komiti ke pelong ya kani ke jinglek ki na kebentawan penek pensa ya kriti dustur jong kejait penreu karo mitrang ba ong ru ba kajim trekam jika surak ban lek syawang kala Adam haka jeka ba pelong ke tamasa mang hadu alfa krul bar kajing tre ya kam kala stang syakmat syusyu la ong ba Asyam senem haka jing laki ya ke jubli kesiar nega koljan jubli jong ke 100 drums wangkala festival ka sokala jelakan a jing kersian kanang ban penpu penpeng ban pelong ya ke nega jing laki ke bahe haka juga pol a jing mot ban tau ya ke state level committee ban pelong ya ke nega jing laki ban uben rap lu lembah ke jing rap jong sokala ke jing laki ya ke jubli kesiar kanlong ke bajob Ula pentip rubah tahu komiti nang taban wat benia yak jingjal inti jong girilum karo na Tibet. Katbau Chief Secretary Syakil Ahmed ula banjul halo ke jingdong kam manyada ban penek persa ya ke kolsiol ka jingal nem tenlai hani ka juk ya state ba mentah. Ha kan ka sengi na penpu unpeng ketika tamasa da ke jingruai ke jing siat na ke semla kanihu tura barkiwe de. Leave the replay, and I think we can make out from the dance here. Detailo anjing research ka kuja, facts rangko anjing sandi kuja. Yarangko anjing sandina nanggin, Cekrang aro bang bata notice ni tribe rang, Indo-Tibetan Burmese tribe punin. Kata ani anjing sakan chin puyang ye the fact andi ba badia area badia song badia biapuni mai nak anjing ri batsen badia ramako anjing ri a yani history ko anjing detailo sandina nanggen oni kemen ri angka pa jao anga committee ke sako thariya Aruya committee mijau mangmang misoni skang gepa meeting ko atso ya committee yo Garo Hills ni Khasi Hills Jenti Hills ni researchers rang members tonga achung uya Khasi Jentia tribe te Mon Khmer tribe ni agana more Khmer descendants soa Arya Mon Khmer tribe ara badia biapuni yan Cambodia Laos aro naknia Vietnam side ni oka uni gaman alo ya committee ko angni tharia ni muksongani ara anchini researchers rangko anga Tibet si watat nakminga Khasi Jenti Hills researchers rangko Cambodia aro Vietnam aro Laos chibak watat na maksonginga jeda kode Tibet chi riange anjinga cekrang ni actual roots rangko anjing sandina matge badia biapuni banuri apachingachum ya detail ko anjing winananggen ya maksonganiyo lalu ya committee ko chinga tharia ha committee meeting bok matso aida jagatam jabrini ki sepo jin salubsong plak research rangko matchot ken details rangko finalize ka gen uno Tibet aro nanggepa piaprangchi ya committee ni member rang ri ange research rangko ka anjingna facts rangko rak bagin une keman pengrang da lo bang nakapan singi Acik zat ni simbol rangko dak piwal ko lakan singi niam rangko ritirangko acing bangna aro rakina
anching nanginga. Aro dentang level rango chingat alo kam rangko kainga. Uningaman ya da alni program ba ya apsan lainon okinga. Uningaman ang amen kusyo ba. Amen kusyo ba. Ang sakwa kana skinga. Esimang haida sobrang singit sobrang sijengin. Diba Tibet area ni mandirang baksa. Singa ka sensen golpuna batsinga ha. Amen katarang melia. Ku sekrang na men melia. Numbers lang ko chanoba apsan na ya. Yanon at singi connection ko masinamat na. Kundi ka man nga amen usyuk inga aruya committee ni kamlang ni report lang ko ba tarake na nga matnas kinga ay da member ang dungakon ya program mo. Kundi ka man ji member ang dungatsum ang nasimang ko sa kanchi ko molas ka ya ko nasimang tarake matsote mong report lang ko tsina sabit ka po. Kundi ka man arpeng lang ang abangi sumay ko na jawa ha. Hindi ba kami dahil siyo je kun chairman akaning etsum singa ba tsini kita bakjaw ba singi nukdang ni kita dalo ya Wangala festival ko dalo Manila organizing committee na tsinga belsian tiyan tsinga tsini matna kita tsinga taksakiga kundi ba napsan nakke dalo nga amaram agapa ko nga request ka naska ang tsini president secretary na je chini nokdang ni kita je contribution ko dalo tsinga riang ba belsirang ba odrongachum dao ya chol kurai ya ko ba contribution ko dao president aro secretary na da syuda nga government ni kita nachum dao tsinga nokdang ni kita tsinga chini contribution ko na kusyo Sangsatay, simang sakkan cikon, ia lambe kepa program muna remcakswa, libain kepa dao salgani sagatam ni gisepo, je program rang ogen, je dakode program rang na me susok naman gen, anga simang sakkan cinan arumong sungkate organizing committee ni member rang na ang ni namas kaniko otni aro chang satay na simang sakkan cikon matele ang ni agananiko ang ayanon dontong na usyo nga no kapay sol na simang sakkan cinan patichina Wangala festival tangbang china at saka song aro Meghalaya state tangbang china plakon matela